One of the biggest mistakes that we have Elona phutha esilenzayo kakhulu in Christianity in South Africa ebuzalwaneni bethu apha eSouth Africa is that when we look at our fathers, masijonga ootata bethu N.J. Sithole, Dr. S.G. Gumbi, Dr. and all the Gumbi, fathers, bonke we try to correct. Sizama uwalungisa. They were wrong. They didn't have enough theology. Ibingena theology aneleyo. Hallelujah. Hallelujah. Instead, as a son can never correct a father. Amen. Umntana angeke alungise utatakhe. A son can never correct a father. Umntana angeke alungise utatakhe. No matter how right you think you are, you can never correct a father. Noba ungacinga uba ulunge kangakanani kodwa angeke ulungise utatakho. Let me tell you something. Ndikuxelele into. Correction upward. Ulungisa unyuka. Whenever you are down Xa uphantsi and you try to correct someone who's higher than you, uzama ulungisa umntu angaphezu kwakho. it's not correction. Ayizozilungiswa It's ezi. rebellion. Kukungathobeli. It's treason. Kungcatsha umbuso. Amen. Amen. If there's a comrade uzobulawa. Amen. You can never correct someone who's higher than you. Awunomlungisa umntu angaphezu kwakho. It's only in Christianity whereby we think we have all the rights. Kulapho ebuzalwaneni apho sicinga uba sinamalungelo So we wonke. think we can correct anyone. Singalungisa wonke umntu. I was talking to my leaders one week. Bendithetha neenkokheli zam kwiveki. We were hosting a guest evangelist.